¿Qué tal, jóvenes? Buen día. Continuando con los temas de la unidad 2, en este caso capa de red, el día de hoy veríamos lo que viene siendo el switch. Les vuelvo a recordar que estos son temas simplemente de repaso. Ya tenemos una página donde pueden encontrar la información que están viendo en pantalla. Asimismo, pues obviamente los apuntes que lleven de tareas y actividades dentro de la misma clase. Entonces estos videos, como les menciono, sirven simplemente para reforzar lo visto en clase. Ahora, el día de hoy pues hablaríamos de lo que viene siendo los suites y VLANs, que sería uno de los temas dentro de la unidad 2 de capa de red, que viene siendo dentro del modelo OSI. Lo que viene siendo los suites nos van a permitir siempre conectar varios dispositivos en la red, a diferencia de un router, que normalmente el router nos permite pocos dispositivos, además de que normalmente un router nos va a servir para la comunicación con otro router o comunicaciones remotas. Pero lo que viene siendo un switch nos va a permitir conectar varios dispositivos o varios hosts dentro de nuestra propia red, en la cual una de las ventajas que tienen estos dispositivos, y que ya lo habíamos visto cuando utilizaban Pack Tracer, viene siendo que son de configuración automática. ¿A qué nos referíamos con esto? Que simplemente con que ustedes asignen una dirección IP a cada uno de los dispositivos, pues nos va a permitir tener una conexión directamente, por lo mismo que tienen en su configuración, una configuración automática. Pero pues la idea en este caso es no simplemente desperdiciar, por así mencionarlo, el uso de estos dispositivos en una configuración automática, sino que una de sus ventajas es que nos permite modificar completamente la configuración de estos dispositivos e indicar cómo se va a trabajar a través de cada puerto, cómo va a ser su configuración, cómo podemos administrar su configuración, ya sea de manera local o remota. Asimismo, la creación de lo que se llama redes virtuales o VLANs, en las cuales pues todo switch Cisco por default tiene una VLAN 1 en la cual están asignados todos los puertos principalmente. Como vemos en pantalla, tiene diferentes características lo que viene siendo un switch, en los cuales pues obviamente les mencionaba que nos permite conectar varios hosts, indica las ubicaciones de los puertos y las direcciones MAC únicas que podemos manejar dentro de cada puerto. También permite registrar las direcciones host únicas en una tabla de direcciones MAC, así como enviar y recibir tráfico de datos mediante unidifusión, multidifusión y difusión, que nosotros lo habíamos visto como unicast, multicast y broadcast, que simplemente para hacer un pequeño repaso, recordemos que unicast, multicast y broadcast vienen siendo las formas de comunicación que se pueden tener dentro de la red. Unicast referíamos que es una comunicación de un dispositivo a otro directamente. Multicast nos estamos refiriendo que un dispositivo se puede conectar a comunicar con 2, 3, 4 dispositivos dentro de una red, y lo que viene siendo broadcast nos permite mandar mensajes a todos los dispositivos que estén conectados dentro de la misma red. Entonces, en esto se refiere con unidifusión, multidifusión y difusión. Unicast, multicast y broadcast. Y así como podemos ver en la imagen, pues obviamente hay diferentes dispositivos switch que va a ser, los vamos a utilizar dependiendo lo que requiramos hacer o el tipo de red que tengamos en este caso. Un switch también nos va a permitir lo que viene siendo su administración. Normalmente la administración que podemos tener a través de un switch viene siendo a través de su puerto de consola, utilizando un cable de consola que en este caso viene siendo un cable serial con puerto RJ45, conector RJ45, o se pueden encontrar adaptadores USB con dicha conexión o otra conexión con lo que viene siendo conexión USB, dependiendo, porque recordemos que actualmente las laptops o equipos de escritorio muchos ya no tienen lo que viene siendo el puerto serial, pero normalmente se utiliza ese cable de consola para podernos comunicar con el dispositivo, configurarlo, etcétera. Pero también nos permite, entre una de sus ventajas, es que podemos administrar el switch de forma remota, siempre y cuando se habilite un puerto para esa comunicación, en la cual pues obviamente se asigne lo que viene siendo una puerta de enlace predeterminada o un gateway para realizar dicha comunicación, y que bueno, en este caso el administrador de la red se pueda configurar, se pueda conectar de manera directa, de manera remota al dispositivo.
Lo que vemos en pantalla pues es un poco de la configuración que igual más adelante vamos a ver en otro video, lo que hemos visto en clase ya directamente Pack Tracer, lo que viene siendo la configuración del switch, cómo habilitar puertos, cómo crear puertos troncales, y cómo crear las VLANs. En este caso pues obviamente podemos ver lo que viene siendo los comandos, que tenemos que entrar a lo que viene siendo a la configuración de la terminal para asignar lo que viene siendo un nombre de la VLAN, y también indicar la interfaz para qué, para indicar qué puertos, en este caso puerto 1, puerto 2, puerto 3, etcétera, van a corresponder a la VLAN que estamos creando, porque les vuelvo a recordar, normalmente un switch trae por default la VLAN 1, pero nosotros podemos crear diferentes VLAN, VLAN 99, VLAN 100, VLAN 200, etcétera, e indicar el nombre que corresponde a cada una de estas VLAN, asimismo asignar sus direcciones IP y su máscara de red, y recurremos siempre habilitar siempre puerto, porque si hacemos toda la configuración pero no aplicamos el comando not shutdown, no vamos a actualizar el puerto para que se habilite para trabajar a través de esa configuración. Y por último, siempre recordar que toda configuración que estemos haciendo tanto en un router como en un switch se debe de copiar el running config, que es el archivo que se está trabajando mientras el dispositivo esté encendido, al start out config. ¿Para qué? Recordemos que esto nos sirve para que si el dispositivo por algo se nos apaga de repente, que de hecho lo ideal es que tuviéramos un UPS para que no pase esas situaciones, pero si se llegara a dar ese caso y no hemos guardado la configuración, pues todo lo que hemos hecho se va a perder. Entonces siempre es recomendable en ese sentido. O si reiniciamos el dispositivo, pues también de la misma forma habilitarlo para que podamos borrar la configuración y que cuando volvamos a encender el equipo, lo volvamos a reiniciar, pues estemos trabajando con todas las configuraciones que hemos realizado. También recordemos que es muy importante en los switches tener habilitada ciertos comandos de seguridad. En este caso, una buen uso de seguridad en este caso es todos los puertos que no se estén utilizando dentro de un switch. Lo más recomendable siempre es utilizar el comando shutdown para apagar dichos puertos, deshabilitarlos y que obviamente nadie pueda estar trabajando a través de esos puertos. Si en algún momento ocupamos utilizar alguno de estos puertos, el Fast Ethernet 4, 5, 6, etcétera, pues lo único que tenemos que indicarle que obviamente se vuelva a habilitar para que nosotros podamos trabajar a través de ese mismo puerto principalmente. Otra forma de seguridad, como podemos ver aquí en pantalla, viene siendo especificar las direcciones MAC o grupos de direcciones MAC permitidas válidas a través de dicho puerto. ¿Para qué? Porque obviamente no puede llegar cualquier dispositivo y conectarse dentro de esos mismos puertos. Entonces, una forma de darle seguridad a nuestro dispositivo es eso, habilitar Macs, listas de Mac o grupos de Macs en este caso para permitirle más seguridad a nuestros dispositivos. Y como aquí menciona, especificar que un puerto se desactiva automáticamente si se detectan direcciones MAC no autorizadas. Entonces, de hecho, habíamos hecho una práctica en laboratorio que en algunos casos, si por ejemplo en cómputo, por mencionarlo, conectamos un dispositivo que no está asignado para esa dirección MAC, ¿qué va a pasar? Se va a deshabilitar completamente y va a dejar de funcionar. Esa sería una forma de darle seguridad para que no cualquier usuario, digamos ustedes que llegan a cómputo, conecten un router por ejemplo, y si saben las direcciones IP que corresponden a dicho puerto, pues obviamente no tengan ustedes acceso a la red. Como también les mencionaba, una de las ventajas que tienen los switches es poder crear redes virtuales, en este caso, en cada uno de los dispositivos, lo cual puede mejorar enormemente lo que viene siendo el rendimiento de dicha red. Lo que viene siendo una VLAN nos permite crear redes de forma separada, de manera lógica. Nosotros normalmente estamos acostumbrados a crear redes separadas de manera física, pero obviamente esto conllevaría más gasto, principalmente por los dispositivos que ocuparías. Entonces, en este caso, tú puedes tener varios equipos conectados, 5, 10, 20 equipos, en los cuales por así decir, si tenemos 20 equipos, 5 tenerlos en una red, una VLAN 1, VLAN 2, VLAN 3 y VLAN 4 de 5 equipos cada uno. Y nos va a permitir que cada una de estas sea una red
de área local virtual completamente separadas entre sí. Entonces, esa es la ventaja al momento de configurar redes virtuales, lo que viene siendo en un switch principalmente. Y que es lo que vamos a ver en este momento sobre su forma de trabajar. Como podemos ver en pantalla, tenemos lo que viene siendo varios suites, lo que viene siendo suite 1, suite 2, en las cuales podemos tener la VLAN 18, VLAN 17, VLAN 35, y en el siguiente suites también las mismas tipos de VLAN, las cuales van a tener comunicación entre sí, siempre y cuando sea el mismo nombre de la VLAN. Como aquí lo mencionan, los suites LAN se pueden dividir en grupos de puertos llamados VLAN para mejorar el rendimiento, la administración y la seguridad de esta misma red. Entonces, esa es una de las ventajas que tiene y que de esta manera se podría visualizar lo que viene siendo una configuración de un switch con VLAN. Las VLAN, como lo podemos ver en este ejemplo, podemos tener en un edificio 3 switches en las cuales en la única red de difusión que vamos a tener son las que conllevan el mismo nombre de VLAN, que en este caso podemos tener VLAN 2, VLAN 3 y VLAN 4 para IT, recursos humanos y ventas. Entonces esto nos permite una configuración entre cada una de las VLANs que esté separado en cada uno de los edificios por cada uno de estos switches que tenemos en este caso. Y como mencionamos, estos mismos puertos pertenecen a una VLAN que nos permite unidifusión, difusión y multidifusión, principalmente lo que es unicast, multicast y broadcast. Dentro de los beneficios que tenemos en lo que viene siendo una VLAN, viene siendo que tiene una mejor seguridad principalmente, tiene una reducción de costos al momento de trabajar con redes lógicas, nos permite mejorar el rendimiento de nuestra red, tenemos dominios de difusión más pequeños, el personal de TI tiene una mejor eficacia y una mejor administración de los dispositivos, asimismo a una administración más simple de los proyectos y aplicaciones, en las cuales, pues como podemos ver aquí en el ejemplo, podemos tener una sola salida por un router, pero tenemos un suite principal en la cual tenemos conectados suite 2 y suite 3, que de hecho, si ustedes recuerdan, hemos hecho algunos ejemplos con respecto a esta situación, en las cuales pues tenemos tres redes, por así mencionarlo, lo que viene siendo la de cuerpo docente, la de estudiante y la de invitado, que son las que van a poder tener intercomunicación a través de algo que vamos a ver más adelante que se llaman puertos troncales, que nos permite la comunicación entre los distintos suites, entre el suite 1 con el suite 2 y el suite 3, principalmente para tener la comunicación entre las VLANs. Así que la seguridad, ¿por qué la manejamos en este sentido? Nos permite, pues obviamente, tener cada uno de los dispositivos aparte de cada de los distintos equipos dentro de la red. Si yo tuviera, por ejemplo, en este suite 24 puertos y 24 equipos conectados, pues obviamente todos estarían dentro de la red de difusión. Entonces todos tendrían acceso, en este caso, a los distintos equipos que estén conectados dentro de este mismo dispositivo. Entonces, una seguridad que me da en este caso es que cada uno de estos es una red distinta, entonces este equipo no puede ver a este equipo, ni este equipo puede ver a este otro, sino simplemente a los que pertenecen a la misma VLAN principalmente. Entonces nos permite darle más seguridad a los equipos que estén conectados dentro de nuestra red. También nos permite un mejor rendimiento, que era lo que les mencionaba, así como lo que viene siendo una mayor eficiencia para el personal de TI, porque se puede enfocar directamente a los usuarios que estén en una VLAN, o si tienen algún problema se pueden ir directamente a la VLAN que corresponde sin tener que revisar todos los equipos que estuvieran en una única red de difusión. Entonces permite tener una mejor administración también en ese sentido, que son dentro de las ventajas que tiene una VLAN o crear varias VLAN a través de lo que viene siendo un switch. Ahora, cuando creamos VLANs podemos tener lo que viene siendo diferentes tipos de VLAN, lo que viene siendo VLAN de datos, VLAN predeterminada o VLAN de voz principalmente, dependiendo del uso que se le vaya a dar a dicha red. Ahora, lo que viene siendo la VLAN en un dispositivo, como podemos ver en pantalla, normalmente siempre un switch va a tener habilitada la VLAN 1 por default, en la cual si tiene 24 puertos más los de Gigabit Ethernet, pues todos estos puertos van a corresponder directamente a la VLAN 1 de forma predeterminada. No se puede cambiar el nombre de la VLAN 1 ni se puede eliminar, pero también como una buena práctica se recomienda siempre crear diferentes VLANs para obviamente
dar más seguridad a nuestro dispositivo, porque les vuelvo a recordar, todo dispositivo tiene una VLAN 1 y como ahí lo menciona, no se puede eliminar. Ahora, una VLAN de datos, como aquí lo menciona, nos sirve para qué? Para transportar el tráfico generado por usuarios. Una VLAN que transporta tráfico de administración o de voz no sería una VLAN de datos. Entonces hay que ver ahí las diferencias. Principalmente va a trabajar con qué? Con todos los datos que esté trabajando el usuario a través de su computadora principalmente. Entonces tenemos lo que viene siendo la VLAN de datos y la VLAN predeterminada. También algo que tenemos viene siendo las VLAN nativas, en la cual nos permite utilizar o es que están asignados un puerto troncal 802.1Q, que como ahí lo menciona, los puertos de enlace troncal son los enlaces de switch que emiten la transmisión de tráfico asociado a más de una VLAN, o sea que me permite tener una interconexión con la VLAN 10, VLAN 20, VLAN 30, VLAN 40 a través de un solo puerto troncal. A eso se refiere con la VLAN nativa. Si ustedes recuerdan, cuando configuramos los diferentes dispositivos, pues siempre configuramos lo que viene siendo el tipo de VLAN nativa, en este caso para el puerto troncal, que como aquí lo menciona, define las especificaciones de la IEEE 802.1Q para mantener la compatibilidad con el tráfico sin etiquetar de modelos anteriores como común a las situaciones de LAN antigua. Asimismo, una VLAN funciona como identificador común en extremos opuestos de un enlace troncal. Así que esa es una forma de trabajar dentro de las VLAN cuando se van creando los puertos troncales. La VLAN de voz, pues obviamente nos va a permitir que trabajar principalmente con la telefonía. Como ustedes pueden ver en pantalla, siempre la voz se le va a dar más hasta cierto punto más prioridad. Entonces es por eso que es recomendable siempre crear una VLAN aparte para lo que es exclusivamente voz. ¿Por qué? Porque nos va a permitir tener un ancho de banda garantizado para asegurar la calidad de la voz, dar prioridad a las transmisiones sobre los tipos de tráfico de red, capacidad para ser enrutados en áreas congestionadas de la red y tener una demora inferior a 150 milisegundos a través de la red. Entonces nosotros podemos tener de esta manera conectados los dispositivos, en la cual pues ya va a indicar que va a priorizar siempre el tráfico de voz dependiendo cómo esté configurado en este caso. Recordemos que en muchas instituciones, por ejemplo, si recurremos a la universidad, pues se trabaja de esa manera, en las cuales en todos los edificios, aparte de tener su configuración de datos, también tenemos nuestra configuración de voz. En este sentido, toda la red universitaria, los diferentes centros regionales pueden comunicarse a través de la telefonía voz IP, en la cual simplemente con marcar la extensión te puedes comunicar de QSur a QCosta, simplemente con la extensión, sin tener que realizar lo que vendría siendo un teléfono normal, una llamada de larga distancia, porque todo está configurado dentro de la misma red que es la red universitaria. Después de que configuramos ya sea el tipo de VLAN que vayamos a utilizar, si va a ser de voz, si va a ser predeterminada, también debemos recordar que si vamos a comunicar varios dispositivos, en este caso varios switches entre sí, para tener acceso a las diferentes VLAN, debemos de configurar los enlaces troncales de cada VLAN. ¿Qué significa esto? Que vamos a configurar ciertos puertos que nos va a permitir comunicarnos de un dispositivo a otro y en los cuales, como aquí los menciona, van a estar configurados para acceder a lo que viene siendo a las VLANs que están dentro de cada switch. En este caso VLAN 10, VLAN 20, VLAN 30, VLAN 99. Entonces, como aquí lo menciona, un enlace troncal es un enlace punto a punto entre dos dispositivos de red que llevan más de una VLAN. Un enlace troncal de VLAN amplia, las VLAN a través de toda la red. En este caso utilizamos el protocolo IEEE 802.1Q para coordinar los enlaces troncales en las interfaces de fase Ethernet, Gigabit Ethernet y 10 Gigabit Ethernet. Entonces, si ustedes recuerdan en los ejercicios que hemos estado haciendo, siempre se configuraba lo que viene siendo las enlaces troncales. ¿Para qué? Para que nos permite que se propague todo el tráfico de la VLAN entre los switches, de modo que los dispositivos que estén en la misma VLAN
pero conectados en distintos switches se puedan comunicar sin la intervención de un router. Entonces, cuando tenemos una red local, ya sea una intranet por ejemplo, podemos trabajar con simplemente los switches. Podemos tener dividida nuestra red en diferentes VLAN para darle seguridad, mayor administración, y los puertos troncales nos va a permitir pues obviamente el acceso a través de estos dispositivos aunque estén en diferentes suites. Si por ejemplo nosotros no segmentáramos la red, porque al final de cuentas una VLAN nos permite segmentar la red, pues que iba a pasar toda la difusión se iba a ir a través de todos los dispositivos, así como lo vamos a ver en el ejemplo en pantalla, que en PC1 envía un mensaje y todo se divide en todos los dispositivos que estén dentro de la red. Ahora, cuando ustedes crean una VLAN para comunicarse, pues por ejemplo PC1 se comunica directamente con, en este caso, cuerpo docente a cuerpo docente, sin mencionar o sin mandar tráfico a la VLAN de estudiantes principalmente. Entonces, esa es una ventaja de la segmentación. Evitas tramas de difusión que no se requieran. Así que en conclusión, y ya para terminar con el tema de switch y VLAN, son una de las ventajas que en este caso tiene, o sea que nos permite darle una mejor seguridad a nuestra red a través de utilizar un switch. Mencionamos que normalmente se pueden autoconfigurar, pero estaríamos conectando todos los equipos a una única red de difusión, que en este caso sería la VLAN 1. Entonces, una de las ventajas de los switches es que nos va a permitir configurarlo, bloquear puertos, darle más seguridad a través de listas de MAC o grupos de MAC, y además de que podemos crear lo que viene siendo redes VLAN. ¿Para qué? Para poder administrar mejor nuestra red, en las cuales nosotros podemos crear diferentes tipos de redes, ya sea la predeterminada, de administración, nativa, de datos o de voz, en las cuales pues se configura lo que viene siendo los puertos troncales para darle una mejor conexión entre los diferentes dispositivos, y que obviamente nos permite darle a través de la segmentación una mejor seguridad, una mejor segmentación de la red. Asimismo, nos permite administrarla de una mejor manera, reducir costos porque tendríamos que utilizar más equipo para poder realizar esta separación de cada una de las redes, y volvemos otra vez a lo mismo. Siempre lo importante va a ser darle más seguridad a la red para que los dispositivos que estén conectados en los diferentes suites pues obviamente tengan limitado su acceso a otros equipos, y obviamente le das más seguridad a tus usuarios que tengas dentro de la red. Con esto terminaríamos el tema. Como les menciono, es un breve resumen de lo que viene siendo switches y VLANs. El siguiente video pues ya correspondería a lo que viene siendo el routing y lo que viene siendo las partes de router. Por el momento es todo. Les vuelvo a recordar, jóvenes, que con confianza cualquier duda, pregunta o comentario lo pueden hacer a través del grupo de WhatsApp o en su momento en clase.